Ó musolmanor Ruáingga maiyafua, forhana maiyafua, aziba zuban yián loi zorzoriya aziya endilla gorí beizzot gorér. Tottún lagedde, onottún elóm asé fán fán lage. Duniyar mazé social mediar mazé bibinno manúic óle fitna ókkol foilar, fitna hoçé hoçé asé dé fitna ókkol tuar. Onote jinis san hoi felaiyó. One koum ólore hotá cíkka do, Ruáingga maiyafua hasiyote. Koum ólore hotár yián cíkka dói zongói. Onottú sailé elóm asé fán fán lage. Ore hotágan cíkka don, ó koum ólore. Hosúri gorí felailé zuban sostaré zailé goi. Híanore keéngorí maf saá de. Ó Allah Rabbul Alamin Gofur Rohim. Bonda ókkole guná goríbo de hín Allah Rabbul Alamine zane. Keén keén gorí guná goríbo de hín zane. Ó maiyafua, Allar hañsé toba gorí felo, hejab loi ero, ammotto social mediar mazé ai. Ó maiyafua, onore message yián domor media asé hísabe. One koum ólore hotá cíkka do, zuban sossarailé fitna ókkol foli zailé goi. Fitna yiánore keéngorí nifá de, koum ólorttún keéngorí maf saá de. Ek nombor Allah Rabbul Alaminottún maf saá felo. Allah Gofure Rohim. Hámaka zodi Allar hañsé toba goródde óile, 100%, cóte cót percent Allah Rabbul Alamine gunáre maf gorí di félaibo. Maf goríbo né no goríbo? Allah Rabbul Alamine zodi guná maf gorí di féle, ó fen hona maiyafuare hejab loi ero ammotto aiyó. Koum ólore buzái do, one zodi Allattún maf saá féle, hejab zodi dhafi ero aiyódde óile, ar furafuri biccác Ruáingga alem ól onor dhákottún tiyai, onor fokkó ere tiyaibo, alhamdulillah. Tiyaibo né no tiyaibo hoó na? Tiyaibo né no tiyaibo? Zuban sossoronor zoriya. Ar endilla dun media baire de. Ó Ruáingga media ól, nizor channel ibáre viral goríballa, nizore viral goríballa, ibá uggwá Ruáingga maiyafua óito fare, fisottún Allah Rabbul Alamin loi gom óit fare, no fare? Cót cót guná gorí lasottún Allar loi gom óiye de házar házar nái? Allar hañsé zodi toba gorí féle de óile, Allar hañsé zodi surrender óiye de óile, ó Ruáingga media báiyain ól, azi ibá uggwá Ruáingga maiyafuain mani mor boin, onor boin. Ibáre endilla gorí tuñí bazure siri felor, matare erai felai ero. Endilla gorí beizzot goródde háliya kiyamotor maçor mazé. Ó media báiyain ól, híbaye zeddúr gorí aiccé heddúrot rakó na hom az hom. Ibáre beforda aiccé, mukóttu forda di dahó na, cíkka do na. Endilla dun media báiyain ókkol asé de, ze tará nizor channel loi viral óibolla buli ero, nizor channel viral óibolla, ór mikká zaibólla, ó channel ola, aziya Ruáingga maiyafua ibáre beizzot gorí. Tui zodi híntun thiañ fodde óile, foicá fodde óile, Allar kosóm, kosóm, tuáñr moksod hóraf. Híndilla channelor thiañ tuáñlla najayes óibo. Jayes óibo né najayes óibo? Ibá uggwá Ruáingga maiyafua, ó Ruáingga koum ól, endilla mone no goijjó, Ruáingga koum ólottu dec nái. Ibá beci niroc koum buli mone no goijjó. Ruáingga koum ólottún bidha nái. Ruáingga koum ól niroc buli mone no goijjó. Ruáingga koum ólottún zaga sompotti nái. Ruáingga koum ólottún mal sompotti nái, thiañ nái. Ruáingga koum ól niroc buli mone no goijjó. Ruáingga koum ól malor mazé, góror mazé, zaga sompotti re zobor gorí feliyo. Ruáingga koum hoilla dami hoi faro né? Ruáingga koum hoilla dami hoi faro né? Ruáingga koum hoddin dórmor etebare duniyar ek lombor sóhi dórmor mazé ibá, Islam dórmo ibá. Dórmo hísabe Ruáingga koum ól sób duniyar zedún niki koum ól asé, beggúnottún ek nombor, alhamdulillah. Alhamdulillah, dhoór gorí hoó na. Dórmor hísabe Ruáingga koum ól ho lombor? Ek nombor, alhamdulillah. Lagedde de yián duniyar mazé honikka tái faribá né? Beggúnottún zaga foribó, ek nombor dormo yián lagedde. Ó forhana maiyafuare endilla gorí beizzot gorór tuáñra social mediar mazé nizor faidalla, nizor moksod furaibálla. Ó TikTok ala, TikTokor mazé endilla beizzot gorédde maiyafua. Akérator mazé híba Allar hañsé toba goillé ki óibo? Toba zodi gorí féle tuáñr halot keén óibo? Háliya kiyamotor maçor mazé tuáñttún juab di za foribó. Ó TikTok bebohár gorédde manúic ól, TikTok híbar mazé tulile ete boyaror mazé uçí giyé buli mone no goijjó. TikTok híbar uggúa kumpani asé né nái? No mate de dehón né? TikTokor kumpani asé né nái? Zedún sadaron sadaron tui ekkán sóbi tulile foijjonto, ekkán bidiyó tulile foijjonto, ó TikTokor zibá kumpani asé, kumpanir ore joma ónne no hona. Tui yián haçi félale foijjonto, azi ekkán oboido jinis tui TikTokor mazé tuli aró, TikTokottún tui haçi félanor foriyó kumpanir hañsé yián zoma táa zagói de, onora zano né? Tuilló haçi félaiyó, eto duarore onora urai diyó buli mone gorór néki? Ó Facebookor mazé oboido jinis tulodde morot fuain ól, ó channel ala, tuáñr channelor mikká zaibolla hedún gora no foré. Tui bála bála jinis tulodde óile tui bolke sodkar suab faiba. Aziya oboido jinis ól, Rohingyar bodnam kiyólla duniyar agagura folor, Rohingya maiyafuain ólor bodnam kiyólla agagura folor. Endilla gorí Facebookor mazé beporda goríyere, bazure siri félai, híbar burkare siri félai, matare era félai, one to Facebookor mazé tuli diyo. Agagura social mediar mazé guronne no gorór hoó na. Honodin tui haçi félaile foijjonto, e Facebook híbar kumpani asé né nái? Ó musolmanor morot fuain maiyafuain ól, Facebookor mazé tulile, Facebookor mazé tulile, ete hawarore urai diyé buli no goijjó. Ibar uggúa kumpani asé, Facebookor kumpani. Facebookor kumpanir mazé jinis yián joma ónne no hona. Tui moronor foriyó, tui oboido jinis nocor gorí giyói de tolla, foila giyói de tolla, tuáñr koboror mazé foijjonto guná yián salu tákibo, nauzubillah. Ó YouTube ala, YouTube bebohár goredde YouTuber ól, one to obuzi jinis, maiyafuare endilla beporda goros, zuban sorkiye honodin fore Allah Rabbul Alamin hañsé zodi toba gorodde óile, tuáñttún mone hoile maiyafua híba zendilla héndilla buai diyére, maiyafua híbar rekod yián tuli faittán de one, maiyafua híbaye zebabe tuille hébabe rekod yián tuli failla de. Aziya manúic óle saibolla, biye óibolla, maiyafuare engiri ulong gorí gorí oro agagura duniyar mazé Rohingya maiyafua ólor. Ó decbaci, añára mozulum hoóidde ende soóya, sára duniyar manúic óle soó, Rohingyar maiyafuar hálot soó, en hoiyére agagura nocor gorí dódde néki? Ibar uggúa kumpani asé, honokkán azi oboido jinis tuloddin, YouTubeor kumpanir mazé joma ór goi, ó musolmanor morot fua maiyafua ól, aziya tui moronor foriyó oboido jinis yián agagura nocor gorí donor harone, tui moronor fore foijjonto zedún manúic óle beporda bidiyó yián saát táibo, tui to duniyattún fura giyói goi, bidiyó yián agagura duñrat tákibo. Tuáñr koboror mazé foijjonto guná salu tákibo, nauzubillah. Hétolla añára oboido jinis tulattún héndilla zuban yiánore kontrolot rakíyore, hás goríyore zuban yiánore kontrolot rakíbolla Allah Rabbul Alamine añárare hefazot gorouk. Amin ken córo hoiyó? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ken hoiyé, "Man yazman li ma baina lahayaihi wa ma baina rijlaihi azman lahul jannah." Ek nombor mazé zuban yiánore hefazot gora. Ki gora? Aziya só duanir mazé boile mottor ar ekzonor gibot gora. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم عن اللغو معرضون. وعن سهل بن سعد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يضمن لي ما بين لحييه أضمن له الجنة. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Allah Rabbul Alamin yián hoódde ayator mazé, híba foriyóre juab der. Abdullah bin Mubarakore, mani Abdullah bin Mubarak buzí faijjé, maiyafuar góror sombonde, maiyafuar sombonde honó sual no goríbolla. Abdullah bin Mubarak buzí faijjé, ar honó sual no goré. Zaite zaite maiyafua híba loi, maiyafua híba loi Abdullah bin Mubarak loi direct hoçé goille goi, cóoror mazé goille, hoçé goille de bóle, no mate, cóorot goille goi diya. Hétoর mazé maiyafuattún fusár gorér, ó maiyafua, cóor yiánor mazé one halloi ere dahá goríba? Hétoর mazé maiyafua juab der, المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Ayat íba fori de félaiye. Ayator mani ki? Ayator mani óiye de mal hoddé hín, fuain cúain hoddé hín, duniyar ekkán zinot hoddé. Abdullah bin Mubarak buzí farilo, hono maiyafuattún cóoror mazé mal asé, maiyafuattún cóoror mazé mal asé, maiyafuattún cóoror mazé fuain cúain asé. Maiyafuattún cóoror mazé mal asé, ki asé bóle? Fuain cúain asé. Maiyafuattún fusár gorér, ó maiyafua, tuáñr fuain cúain ólor nam ki nam? En zettór mazé fusár gorílo. Ó de uggwá ayator tukra forer, إبراهيم وإسماعيل وإسحاق. Abdullah bin Mubarak buzí faijjé maiyafuar fuar uggwár nam óilde Ibrahim, ar uggwá fuar nam óilde Ismail, ar uggwá fuar nam óilde Ishak. En hoi mottor Abdullah bin Mubarak cóoror mazé dhak der, "Ó Ibrahim, ó Ismail, ó Ishak," hoiyóre boro dóronor gorí awaz diyé. Tinnó fua zinor cókol surot beci cúndor. Endilla tinnó fuaye, ze tinnó fua híne maa tuadde hoiran ói giyé goi, maare tuane fadde. Maare zettór mazé hon tuai faiye, Abdullah bin Mubarak dhak donor zoriya maare tuai faiye. Maye hétun mazé uggwá Kuran ayat forer, ken? ويطعمون الطعام على حبه. Jonnoti ólor sefat boyan goredde Allah Rabbul Alamine. Jonnoti hoóde hontara hontara hoi faro né? Jonnoti tará wa ze tará miskin ólore hána hába, gorib gonda ólore hána hába de, hé tará jonnoti de. Ayat íbar maána hán goddúa. Ayat íba foijjé mottor Abdullah bin Mubarak buzí faijjé. Hoóde añáre hána hábaito hoódde yián fuain ólore icára gorílo. Fuain óle hoódde, "Ó Abdullah bin Mubarak huzur, one hána hái zo, añár góror mazé meheman bono." Añár góror mazé ki bono bóle? Añár góror mazé meheman bono, one hána hái zon. Hétun mazé Abdullah bin Mubarak hoódde, "Aññí no háibolla bout sailam, aññí no háiyum." En hoiyóre hána honnán inkar gorí félailam. Hétun mazé maiyafua areggwá Kuran ayat fori juab der, إنما نطعمكم على وجه الله. Ayat íba, ayat íbar mazé ki hoódde? Óde jonnotbasi óle miskin ólore hána hábaibo de, hána hái baade ki hoói faro né? Jonnoti óle hoóde, añára miskin ólore hána hábai de, manúic ólore daháiballa no, añára nizor sáhawot daháiballa no, añára miskin ólore hána hábai de, Allah Rabbul Alaminore razi goríballa. Ayat íba de tuáñra fori di felailo, Abdullah bin Mubarak buzí faijje, ar hámaka maiyafua íba hána hái zaito hoór. Añí bicí taajjub óilam, edúkkun addon fotor lóti cóoror mazé aiyón foijjonto, maiyafuar barir mazé aiyón foijjonto, añí zedúkkun maiyafuattún sual gorílam, honó ekkán duniyabi hotá loi zuban yíane duniyabi hotá bair no goré. Zuban yíanore endilla gorí kontrol goijjé de, fottí ekkán sualor juab Kuran ayat loiyóre diyé de, subhanallah. Ki loi diyé de? Fottí ekkán sualor juab ki loi diyé de bóle? Kuran ayat diyóre diyé. Fuain tiní zonore dhakilam, ó futuran, tuáñr mar bicí taajjubor halot fúno. Tuáñr mare añí addon fotor mazé dekté no failam. Tuáñr mattún edúkkun sual goijjí, ekkán sualor juab foijjonto duniyabi lofzo loiyóre no de. Beggín Kuran ayat fori fori juab der, íba ki mamala, añáre ekkán buzái do na. Etunor mazé fuain óle hoódde, huzur, añár ma Kuranor háfeza, subhanallah no hoódde honne? Yián kiyólla boro óiye onorattún? Añár ma kihár háfeza? Kuranor háfeza, Kuran guñça mukosto añár mattún. Añár ma hádisor alama, hádis añár mattún mukosto. Añár mattún ki mukosto bóle? Hádis mukosto. Añár mattún Kuran guñça mukosto. 20 bosór lóti óiye de añár maye zedún niki góror mamalat macarat asé, añáráre foijjonto ekkán duniyabi lofzo loiyóre juab no de. Fottí uggwá lofzo en óile hádis, en óile Kuran ayat, subhanallah. Etolla جرحت سناني لها التيام ولا يلتام ما جرح اللسان. Ek cáire ki hoór hoi faro né? Zuban yián eto bicí sokto de, eto bicí tez de, honó uggwá manúic ólore zuban loi zodi hoctho diyé de óile, zubane zohóm faiyé de, zohóm ín no bore, kintu ze ekkán tiror zohóm diyé, tir maijjé, dóule haçi felaiyé, suri loi suri maijjé de foijjonto, dhaktoror hañsé dabai dile gom ói zagói. Zuban yiáne manúic ólore hoctho de óile, zuban yiánor hoctho honódin no buzibó. Zuban yiáne ki no goríbo? Hoctho. Hétolla zubanore hefazot gorí fariyum de, incállah. Zuban yiánor zoriya házar házar manúic, kuthi kuthi manúic ól jahannamot zaibo de. Etolla Rosule hoódde, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Zuban yiánore hefazot goribi, añí Rosul zimma óiyum jonnotot zaibálla. Hoçé zaibálla bóle? Zuban yiánor hefazot gori faijjum de, incállah. Sai Allah Rabbul Alamin hon hon bái zuban yiánor kontrol rakíba. Ó Allah, añára beggúnor zuban yiánor kontrol rakíbálla toufik nosib formá. Amin to cóñço óiyo Allah. Allah Rabbul Alamin zuban yiánore zendilla uggwá maiyafua e hoór lofzo no nala, zedún hotá hoó, beggún Kuran ayat diyóre, hádis diyóre, subhanallah. Zomanar hálot, Ruáingar hálot, batac bicí hóraf ba, onora sinon né, zanon né? Batac bicí bac ói giyé goi. Ruáinga eddúr ken borbad giyé goi hoi no fari. Hé, te social mediar mazé aiyóre zattún zeilla mone hoó héndilla zuban yiánore lari de féle. Lasottún zibá laijjé híbattú córminda ói forer, Allahu Akbar. Ehón ekkán solora, onora bout kiyé siniba juwan báiyain ól. Ze juwan báiyain aziya waz mahfil diyé, kúb báiyain dil hoctho gorí, tiya foicá hóros gorí. Allah Rabbul Alamin juwan báiyain ólor fottí uggwá foicáre kobul gorí louk, amin. Ei, fottí ekzone zane. Uggwá sadaron maiyafua, zibar nam Forhana buli hoó. Aziya zuban yián laijjé de, onoráre zubanor hotá hoilam de no né? Zuban yián zettót mazé lari de félaiye, zuban yián lari de félaiye mottor. Añárar maa baf ókkole, dada dadi ókkole hoó de, bazo maincóre lenda gorí beizzot goré no hoó, e lenda gorí beizzot goré hoó de yían yad faidde de, keéngorí beizzot goré de yían. Allahu Akbar. Maiyafuar híbar zubanottún bair óiye de, forhana hoó de, maiyafua híbaye hoó de, héjab bebár gorón no gorón, héjab gorón no gorón, añárar sóic, añárar ektiyar hoó de. Héjab gorón nan Islam dórmor mazé foroz né, wajib né, sunnot né, mustahab, onora hoón sai? Foroz. Héjab gorón nan Islamor córiyotor mazé ki hoó na? Foroz. Ze honóke héjab yiánor inkar goríbo, héjab gora yiánore no manibo, e híbaye forozore inkar goijjé, híbaye kufiri goijjé, kufiri guná goijjé, hoó zaibo. E aziya zuban yiánore laijjé, maiyafua híbaye. Maiyafua híbaye hoó de héjab yián gorón no gorón añára maiyafua ólor sóic, añára maiyafua ólor ektiyar yián. Onoráre kiyé faiyan hoó de, Allahu Akbar. Ze hotá yián zubanottún bair goríle foijjonto kufiri guná ói zagói, endilla kufiri hotá aziya forhana maiyafua híbaye bair goijjé zubanottún. Allar hókum hámaka maiyafua ókkolottún héjab gorón nan. Héjab yián gora foribó. يدنين عليهن جلابيبهن. Jalabib hoó de jilbabunor jama jalabib. Jilbabunor jama jilbabun mani ki, onora yián gom gorí buzí loiyó. Jilbab hoó de e endilla maiyafua ókkole matár sul loi tuli loiyóre théng foijjonto agagura zafai felon, yiánore hoó de jilbab. Hókum, maiyafua ókkole héjab goríbo de, matár sul loi tuli théngor nuk foijjonto agagura héjab goríbo. Yián óilde maiyafua ókkololla foroz, agagura. Héçe uán kúla, yián kúla, honó hotá nái. Subhanallah. Aziya zuban yián laijjé mozzor, bout dure fori giyé né no za? Eé? Bout dure fori giyé né no za? Zuban hefazot gorí no farer aziya. Ó musolmanor Ruáingga maiyafua, forhana maiyafua, aziba zuban yián laijjé zoriya, aziya endilla gorí beizzot gorer. Tottún lagedde, onottún elóm asé fán fán lager. Duniyar mazé social mediar mazé bibinno manúic ókkole fitna ókkol foilar, fitna hoçé hoçé asé de fitna ókkol tuar. Onotte jiníssán hoói felaiyó. One koum ólore hotá cíkka dor, Ruáingga maiyafua hásiyóte. Koum ólore hotár yián cíkka dói zongói. Onottú sailé elóm asé fán fán lager. One hotágan cíkka don, ó koum ólore. Hosúri gorí felailé zuban sostaré zailé goi. Híanore keéngorí maf saá de. Ó Allah Rabbul Alamin Gofur Rohim. Bonda ókkole guná goríbo de ín Allah Rabbul Alamine zane. Keén keén gorí guná goríbo de ín zane. Ó maiyafua, Allar hañsé toba gorí felo. Héjab loiyóre ammottú social mediar mazé ai. Ó maiyafua, onore message yián domor media hísabe. One koum ólore hotá cíkka dom. Zuban sossarailé fitna ókkol foli zailé goi. Fitna yiánore keéngorí nifá de, koum ólorttún keéngorí maf saá de. Ek nombor Allah Rabbul Alaminottún maf saá felo. Allah Gofure Rohim. Hámaka zodi Allar hañsé toba goródde óile, 100%, cóte cót percent Allah Rabbul Alamine gunáre maf gorí di félaibo. Maf goríbo né no foribó? Allah Rabbul Alamine zodi guná maf gorí di féle, ó fen hona maiyafuare héjab loiyóre ammottú aiyó, koum ólore buzái do, one zodi Allattún maf saá féle, héjab zodi dháfiyóre aiyódde óile, ar furafuri biccác Rohingya alom ól onor dhákottún tiyai, onor fokkó óiyore tiyaibo, alhamdulillah. Tiyaibo né no tiyaibo hoó na? Tiyaibo né no tiyaibo? Zuban sossoronor zoriya. Ar endilla dun media baire de. Ó Rohingya media ól, Nizor cenel ibáre bairal goríballa, nizore bairal goríballa, ibá uggwá Rohingya maiyafua óito fare, fisottún Allah Robbul Alamin loi gom óit fare, no fare? Cót cót guná gorí lazottún Allar loi gom óiye de házar házar nái? Allar hañsé zodi toba gorí fele dóile, Allar hañsé zodi surrender óiye dóile, ó Rohingya midiya báiyain ól, aijja ibá uggwá Rohingya maiyafuain mani mor boin, onor boin. Ibáre endilla gorí tuñí bazure siri felor, matare erai felai ero, endilla gorí beizzot goródde háliya kiyamotor maçor mazé. Ó midiya báiyain ól, híbaye zeddúr gorí aiccé heddúrot rakó na hom az hom. Ibáre beforda aiccé, mukóttu forda di dahó na, cíkka do na. Endilla dun midiya báiyain ókkol asé de, zetará nizor cenel loi bairal óibolla buli ero, nizor cenel bairal óibolla, ór mikká zaibólla, ó cenel ola, aijja Rohingya maiyafua ibáre beizzot gorí, tui zodi híntun thiañ fot dóile, foicá fot dóile, Allar kosom, kosom, tuáñr moksod hóraf, híndilla cenelor thiañ tuáñlla najayez óibo. Jayez óibo né najayez óibo? Ibá uggwá Rohingya maiyafua, ó Rohingya koum ól, endilla mone no goijjó, Rohingya koum olottú dec nái, ibá bicí niroc koum buli mone no goijjó. Rohingya koum olottún biça nái, Rohingya koum ol niroc buli mone no goijjó. Rohingya koum olottún zaga sompotti nái, Rohingya koum olottún mal sompotti nái, thiañ nái. Rohingya koum ol niroc buli mone no goijjó. Rohingya koum ol malor mazé, góror mazé, zaga sompottire etebare gorí feliyo. Rohingya koum hoilla dami hoi faro né? Rohingya koum hoilla dami hoi faro né? Rohingya koum hoddin dórmor etebare duniyar ek lombor sóhi dórmor mazé ibá Islam dórmo ibá. Dórmor hísabe Rohingya koum ol sób duniyar zedún niki koum ol asé, beggúnottún ek nombor, alhamdulillah. Alhamdulillah, dhoór gorí hoó na. Dórmor hísabe Rohingya koum ol ho lombor? Ek nombor, alhamdulillah. Lagedde de yián, duniyar mazé honikka tái faribá né? Beggúnottún zaga gorí ek nombor dórmo yián lagedde. Ó forhana maiyafua uore, endilla gorí beizzot gorór tuáñra social mediar mazé nizor faidalla, nizor moksod furaibálla. Ó TikTok ala, TikTokor mazé endilla beizzot gorédde maiyafua. Akérator mazé híbaye Allar hañsé toba goillé ki óibo? Toba zodi gorí fele tuáñr halot keén óibo? Háliya kiyamotor maçor mazé tuáñttún juab di za foribó. Ó TikTok bebohar gorédde manúic ól, TikTok ibár mazé tulile ete boyaror mazé urai zaibo buli mone no goijjó. TikTok ibár uggwá kumpani asé né nái? No mate de dehón né? TikTokor kumpani asé né nái? Zedún sadaron sadaron tui ekkán sóbi tulile foijjonto, ekkán bidiyó tulile foijjonto, ó TikTokor zibá kumpani asé, kumpanir ore joma ónne no hona. Tui yián haçi felaile foijjonto, aijja ekkán oboido jinis tui TikTokor mazé tuli oro, TikTokottún tui haçi felanor foreyó kumpanir hañsé yián zoma táa zagói de, onora zano né? Tuilló haçi felaiyó, eto duarore onora urai diyo buli mone gorór niki? Ó Facebookor mazé oboido jinis tulodde morot fuain ól, ó cenel ala, tuáñr cenelor mikká zaibolla hedún gora no foré. Tui bála bála jinis tulodde óile tui bolke sodkar suab faiba. Aijja oboido jinis ól, Rohingyar bodnam kiyólla duniyar agagura folor, Rohingya maiyafuain ólor bodnam kiyólla agagura folor. Endilla gorí Facebookor mazé beforda goríyere bazure siri felai, híbar burkare siri felai, matare erai felai, one to Facebookor mazé tuli diyo. Agagura social mediar mazé gorér né no gorér hoó na. Honodin tui haçi felaile foijjonto e Facebook ibár kumpani asé né nái? Ó musolmanor morot fuain maiyafuain ól, Facebookor mazé tulile, Facebookor mazé tulile, ete hawar urai di buli no goijjó. Ibár uggwá kumpani asé, Facebookor kumpani. Facebookor kumpanir mazé jinis yián joma ónne no hona. Tui moronor foreyó, tui oboido jinis nocor gorí giyói de tolla, foila giyói de tolla, tuáñr koboror mazé foijjonto guná iín salu ar tákibo, nauzubillah. Ó YouTube wala, YouTube bebohar goredde YouTuber ól, one to obuzi jinis, Maiyafuare endilla beforda goros, zuban sorgiyé, honódin fore Allah Rabbul Alamin hañsé zodi toba gorot dóile, tuáñttún mone hoilé maiyafua híba zendilla héndilla buwai diyére, maiyafua híbar rekod yián tuli faittán de óne, maiyafua híbaye zebábe tuille hébábe rekod yián tuli failla de. Aziya manúic óle saibólla, biya óibolla, maiyafuare engiri ulong gori gori oro aga gura duniyar maze Rohingya maiyafua ólor. Ó decbaci, añára mozulum hoóidde ende soóya, sára duniyar manúic óle soó, Rohingyar maiyafuar hálot soó, en hoiyére aga gura nocor gori dódde niki? Ibár uggúa kumpani asé, onekkán azi obudi jinis tulor din, YouTubeor kumpanir maze joma ór goi, ó musolmanor morotfua maiyafua ól, aziya tui moronor fore yó oboido jinis yián aga gura nocor gori donor harone, tui moronor fore foijjonto zedún manúic óle beforda bidiyo yián saát táibo, tui to duniyattún fura giyé goi, bidiyo yián aga gura duñrat tákibo. Tuáñr koboror maze foijjonto guná salu ói tákibo, nauzubillah. Hétolla añára oboido jinis tulattún héndilla zuban yiánore kontrolot rakíyore, hás goríyore zuban yiánore kontrolot rakíbolla Allah Rabbul Alamine añárare hefazot gorouk. Amin ken córo hoiyó? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ken hoiyé, "Man yazman li ma baina lahayaihi wa ma baina rijlaihi azman lahul jannah." Ek nombor maze zuban yiánore hefazot gora. Ki gora? Aziya só duanir maze boile mottor ar ekzonor gibot gora, ar ekzonor somalosona gora. Aziya tor zuban yiáne misá hotá hoódde no. Misá hotá hon yián kobira guná. Aziya zuban yiáne misá hotá hoiyére kobira guná hamar. Ze kura gunar zoriya tuáñttún jahannamot zaga foribo. Jahannamot loi zadde hone tóile zubane. Jahannamot loi zadde hone bole? Zuban yiáne jahannamot maze loi zadde. Hétolla misá hotá honottún basi fariba né? Fariba né? Kessú no faribo, holla asté asté matar de. Faribo né? Allah, añára Rohingya koum beggúnore misá hotá honottún basai rakó, amin. Misá hotá no hoi faijjum de né? Ar ekzonor gibot, ar ekzonor gibot gorídde, gibot hukukullah no. Gibot gora yián hukukul ebador bútore. Hukukul ebad mani Allah Rabbul Alaminor hañsé toba goronor foriyó, guná maf sónor foriyó, Allaye maf no gore bandar, ze bandar tui gibot goijjó, banda híbattún tuáñttún maf saá foribo. Hukukul ebad. Aziya añára toba gora yián, aziya añára toba gora yián no gorí, manúic óle guná hamar misá hotá hoiyére. Aziya manúic ólore ar báiyor gibot gorer, gibot mani ken hoi faro né? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "Al gibatu ashaddu minaz zina." Gibot gora hattún aró guná sokto bole? Zenattún aró. Zena goríle, biyata biyata zena goríle, abiyata zena goríle dura maro. Zodi zena goijjé de ibá zodi biyata óiye de óile, mane Allar hukum manúic ibáre ekkubare duniyattún furai de fela, nauzubillah. Hontú furai de fela bole? Ki goille? Zena goille duniyar maze manúic ibá no tok. Biyata maiyafua morotfua. Zena gore de biyata morotfua maiyafua. Duniya yiánor maze no tok, ekkubare mari aró fura felan goredde. Allattún eddur gucca. E añára mone dóno gorí ar uggúa báiyor gibot gorí de yián. Zuban yián lari lari aró ar uggúa báiyor gibot gorí de yián. Añára guná he mone no gorí. Rosule hoódde, "Al gibatu ashaddu minaz zina." Gibot gora yián zenar gunáttún aró marattok. Kiyór gunáttún aró bole? Kiyór gunáttún aró? Zena. Toi gibot haré hoó? "Atadruna mal giba?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, gibot haré haré hoi faro né? Gibot mani ki hoi faro né? Gibotor mani tuáñra buzó né? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahaba keramottu fusar gorer. Etón maze sahaba keram ól juab der, "Qalu wallahu wa rasuluhu a'lam." One zane de bole, Allar de Allar Rosul beci ki gore? Gibot hare hoó de, Allar de Allar Rosul beci ki gore? Zane, gibot hare hoó. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم formadde, ذكرك أخاك بما يكره. Tuáñr ar uggwá báiyor endilla dun hotá hoón, endilla dun hotá bebohár gorón. Zodi ze jinis yián tuáñr báiye fúinne de óile, tuáñr bái híbattún gom no laibo. Tuáñr bái híbar endilla dun hotá bebohár goijjó, endilla gibot goijjó. Ze hotágun zodi híbar hañsé foóñse de óile, íbattú gom no laibo, íbattún bála no laibo. Héndilla ar uggwá báiyor hotá zikir gorón, yiánoré hoó de gibot, yiánoré hoó de ki? قيل يا رسول الله, Allar Rosulottún fusár gorá giyé, ya Rosulullah, ó Allar Rosul, eén óile, وإن كان في أخي ما أقول, añí ar uggwá báiyor ze hotágun boyan gorír, hotá hín zodi híbar bútore asé de óile keén óibo hoó na? Ettór mazé قال رسول الله صلى الله عليه وسلم formadde, وإن يكن فيه ما تقول. One ziyán hoór, ar uggwá báiyor ze somalosona gorór, jinis yián zodi híbar bútore asé de óile de, فقد اغتبته, tuñí híbar gibot goijjó hoó de. Ki goijjó de bóle? وإن لم يكن فيه, zodi jinis yián híbar bútore nái en hoó de óile, فقد بهته, goya ke tui buhután lagaiyó manúic íbaré. Ki lagaiyó de bóle? Buhután lagaiyó. Buhután hoó de yián gibotottún aró marattok. Allahu Akbar. Tóile endilla óile honó uggwá manúic betkálar. Onora hotá buzón né? Honó uggwá manúic betkálar, betkálar no hoó foredde né? Ete no tákar obostár mazé ete betkála yián uddá no hoó foredde né? Na, na, hotá no buzón de. Honó uggwá manúic betkála, ete betkála ere foijjonto ar zonoré no córmar. Zaher baher betkála, zaher baher guná goré. Yián ar uggwá báiyoré boyan gorí ete betkála de yián zana diya no forer. Híte zana de feler. Yiánoré gibot no hoibo. Yiánoré ki no hoibo? Honó uggwá manúic gaza há, duanot boi boi ere gaza há, házar házar manúic ólor muntún gaza há. Tuñí gaza há, en hoi no faribá né? Faribá, faribá. Yiánoré gibot no hoó. Kiyá guná yián goitté híbaye manúic óloré no córmar, ar zonoré no córmar. Hétolla bóli aró yián hoilé honódin gibot no óibo. Yián hoilé ki no óibo? Yián hoilé gibot no óibo. Otóba endilla dun hotá, ze hotá añár bái ar uggwáre zodi boyan goródde óile, báiya híba húciyar óibo. Héte thiañ udár lo, kintu thiañ udár loiyé híte ki no goré? Manúic óloré abbar no fúze. Yián ítar hárabi boyan goijjó de yián. Yián zodi ze honó ki saiyó falane tuáñttú thiañ udár magibo saiyó, thiañ hín loiyére te betkála de, thiañ udár no diyó. En hoón nan, yiánoré gibot hoó no zaibo. Gibotor mani buijjó de né? Buijjó de né? Allah Rabbul Alamin añáráre gibotor gunáttun hefazot gorouk, ar uggwá báiyor misá hotáttun hefazot gorouk, amin. Ar uggwá báiyor, tuñí ar uggwá báiyor hotá hoór, tuñí híbar izzotoré hámla goijjó. Ar uggwá báiyor hotá hoór, tuñí izzot hámla goijjó, íbar sommanoré tuñí hámla goijjó de no. Háriya kiyamotor maçor mazé juab di za foribó tuáñttun hámaka. Hotá buzón né gom gorí? Hétolla ar zonor gibot gorá zaibo né? Ar zuban yiánor hefazot raká foribó. Ar zonor gibot gorán, yián óilde kobira guná. Rosul hoódde, الغيبة أشد من الزنا. Zenar guná Allah Rabbul Alaminor hañsé zodi toba goró, ó musolmanor morotfua maiyafuain, ó zodi zena gorónor fore Allar hañsé zodi guná maf sódde óile, ó Allah, ar zibonor mazé guná no gorim Allah, ar zibonor guná maf gorí de fel Allah. En hoiyóre zodi Allar hañsé sókor faní zarodde, Allar hañsé toba goródde óile, endilla toba hínor Allaye kobul goríyore tuáñr gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Kintu ar uggwá báiyor gibot goijjó de óile, zuban yiánoré lariyóre ar uggwá báiyor somalosona goijjó de óile, Allar hañsé hañdi diyó, Allar hañsé tuñí buzor dóriyo, toba gorí dóriyo. Ó Allah, folanar izzotoré mui hámla gorí felaiyum, folanar izzotor sombonde hotá hoiyum. En hoi hoi Allar hañsé zodi toba goródde óile, Allah Rabbul Alamin tuáñr tobare honodin kobul no goríba. Allattún toba gorónor fore zar gibot goijjíla, zar izzot hamla goijjíla, manúic íbar hañsé zaiyóre buzó, ó bái, ót no fom, tar no fom. Tor endilla, tor endilla oboi jinis ókkol boyan goijjóm, tor gibot goijjóm, hámaká tottún mori zagói foribó, mottún mori zagói foribó, mor guná goijjóm, tor befare hotá hoiyúm, more ekkána gorí maf gorí de sána buli hoiyére, manúic íbattún zar gibot goijjé, zar izzot hátok goijjé, manúic íbattún toba gorá foribó. Tóile Allattún toba gorá foribó, zar gibot goijjé, hétattún ki saá foribó, maf saá foribó, héen óile Allah Rabbul Alamine